dunsanak kasadonyo, sabalun tampuan kami mulai, dah. Jadi, tambua basamo iko kami buka dengan silek tuo, akan dibawakan dari tuan rumah sendiri, yaitu Bapak Kanirisan Rajo Lelo beserta Jumadi. Silek pembukaan, langkah sajo. Langkah ka mano, Mak? Ya, siap, silakan. Mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Mano sagalo niniak mamak urang gadang basa bato. Alim ulama jo cadiak pandai, suluah bentang dalam nagari, ayah bundo kakak jo kato, sarato sanak saudaro, baiakun sambah kasado. Di hari sahari nangko, hari nan elok, hari tarmulia, raso dipandang rajo-rajo, raso didoa wali-wali, turun malaikat ka bumi, sanang ati ayah jo bundo, sarato sanak saudaro. Kok nan jauah lah tibo, nan dakek lah datang. Acara bagurau. Tantangan badan diri kami, pokok sapangkalan, salamaik datang kami saluruh dunsanak sunan tibo. Sanak famili, baiak nan jauah maupun nan dakek. Dalam panyambutan kami kurang taratik jo kurang. Nan kateh bakabaruahkan, nan bailia bakamudiakan, taparantiakan ita jo lisan. Ilah jumaah tantangan tu. Burung bondong-bondong, bondong elok di rantiang kayu jati. Jikok ado nan tadorong, indak jumaah pintokan. Rami ketek dari baso pucuaknyo kambang ka bakuncuik, dek kami-kami ko ketek alun biaso, ati nan ganta nan tapatik. Maklumlah kami anak mudo. Mudo kami mancapek kaki dengan tangan, capek kaki dengan mata. Mari kita saksikan sama-sama. Tambua. Tambua. Kita saksikan tambua. Kita tambua. Oke, oke, oke.